angels sent from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I was hurt, you came to lift me up. Life is a... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom. Pada kesempatan kali ini, kami dari mahasiswa Prodi D3 Keperawatan FAKFAK semester 2 kelas A, kelompok 8 akan menjelaskan tentang batuk efektif. Tetapi sebelum itu, kami akan mengulas sedikit tentang apa itu batuk. Batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan saluran napas jika terdapat gangguan dari luar. Respon ini berfungsi untuk membersihkan lendir atau faktor iritasi seperti debu atau asap agar keluar dari paru-paru. Pada dasarnya, batuk merupakan mekanisme tubuh untuk mengeluarkan benda asing yang berada pada saluran pernapasan atas. Salah satu penyebabnya bisa disebabkan oleh ispa atau flu. Penyebab batuk yang pertama adalah infeksi saluran pernapasan akibat virus adalah penyebab utama sebagian besar penyebab. Yang kedua, penyakit jangka panjang yang kambuh misalnya asma, penyakit paru obstruktif kronik atau PPOK. Dan yang ketiga, rinitis alergi. Terakhir, GERD. Penyakit ini menyebabkan asam lambung. Penyakit yang disebabkan oleh batuk: pertama, influenza; kedua, penyakit saluran pernapasan; ketiga, tuberkulosis atau TB. Jenis batuk ada dua. Yang pertama, batuk kering. Biasanya adalah rasa gatal di tenggorokan yang memicu adanya batuk. Batuk tanpa dahak ini biasanya terjadi pada tahap akhir pilek. Yang kedua, batuk berdahak. Batuk justru sangat membantu karena berfungsi untuk mengeluarkan dahak. Dahak biasanya berasal dari tenggorokan, sinus, serta paru-paru. Apa itu batuk efektif? Merupakan suatu metode batuk yang benar di mana kita dapat mengeluarkan energi dan mengeluarkan dahak secara maksimal. Manfaat nafas dalam dan batuk efektif: 1. Memperbaiki fungsi pernapasan. 2. Mencegah pengempisan paru. 3. Memperbaiki ketahanan dan kekuatan otot-otot pernapasan. 4. Memperbaiki pola nafas yang tidak efisien. 5. Meningkatkan relaksasi. Saya akan memberitahukan cara melakukan batuk efektif. Pertama, posisi duduk bersandar dengan leher sedikit menunduk. Kedua, lakukan teknik pernapasan dalam, yaitu dengan cara menarik nafas dalam melalui hidung secara perlahan. Pertahankan bahu tetap rileks, dada bagian atas tidak bergerak, dan biarkan rongga perut bergerak naik ke atas. Kemudian, buang nafas secara perlahan melalui mulut dengan cara bibir dikucurkan. Yang ketiga, pada tarikan nafas keempat, tahan nafas, kemudian batuk 2 kali. Kemudian dilanjutkan dengan membuang nafas secara perlahan. Yang keempat, pada tarikan nafas kelima, batuk bersamaan dengan membuang nafas. Tidak lupa juga otot perut dikencangkan. Yang berikut saya akan memberitahukan bagaimana cara batuk yang efektif. Yang pertama, jika Anda batuk atau bersin, gunakanlah tisu. Buanglah tisu yang sudah digunakan ke dalam tempat sampah. Apabila tidak ada tisu, palingkanlah wajah Anda ke bahu. Setelah selesai batuk, cucilah tangan Anda menggunakan sabun atau antiseptik yang ada dengan bersih. Berikut adalah cara batuk yang kekinian. Demikianlah video tutorial tentang batuk efektif dari kami. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan atas perhatiannya diucapkan banyak terima kasih. My heart beat faster, emotional earthquake. Bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside me's changed. I was so much younger.